Nah, dulu paling adegan norak wak tu, katiko Pertamina gabuang jo pompa dan air, ado gratis mah. Oh iyo, tu ado carito. Nah, tu norak tu mah. Pernah sesekali kayak, ah, agak kempes ko, bela situ, isi bensin tu, isi tu. Tambah kempes. Kok tambah kosong? Angin den. Salah kayaknyo. Lah guluang sini ya. Hah, motor gimana ini? Ah, ini masalah utamanya tu di anginnya ini kurang. Berarti perlu dipompa. Perlu dipompa dia. Ah, dia ada pompa manual, ada pompa mesin. Ah, mau yang gimana? Yang mesin lah biar cepat. Yang mesin biar cepat ya. Ya. Selamat Hari Pompa ASI Nasional. Nasional, internasional? Ndak tahu bunyi tadi. Kayaknya nasional lah. Nasional lah. Iya. Orang luar ndak baasi doh. Ini ado ASI, Rihi. ASI Rihi. Hiri. Gaya nasional. Jadi selamat untuk ibu-ibu yang mungkin sedang ada perjuangan breathing. Ah, istilah menyusui anak. Breastfeeding. Ya, itulah. Ah. Briefing. Ini membriefing anak. Breastfeeding. Ah. Breastfeeding. Ada yang langsung, ada yang pakai pompa tu gitu. Jadi hari ko dirayakan untuk menghargai orang-orang yang model tu. Betul. Pekerja-pekerja. Rata-rata sih pekerja. Kalau awak di lingkungan dulu dari yang Indosat tu, pekerja-pekerja tu. Karena nyo kadang pumping di, ketika istirahat tu nyo pumping tu. Ah, istilahnya pumping. Pumping. Itu pompa kan? Kan bahasa Inggris. Pompa and pumping. Pumping. I love pumping. I love pumping. I love. Kan pump it itu maksud. Ah? Pump it. Pump it. Oke. Tu aja cerita apa tu? Kalau, oh iya, yang tu, rata-rata, dan awak kan orangnya cukup penasaran yo. Bung Jelak tu. Ndak lah, bangsat. Bahasa. Cek, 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 cek. Ba, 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 cek, cek, cek. Ndak. Karena ndak tahu alat itu sebelumnya tu kan, bahwa ado untuk membantu ASI tu ado alat sedotnyo kan. Ya. Karena ini kayak pakai mukenah gitu, tu bunyi tu, wuh, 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 wuh. Ah, yang mesin tu. Iya, mesin baterai gitu. Oh, nak mesin yang gadang tu. Sebentar ya. Isi pulsa, tunggu dulu. Oh, itu. Jadi tu pumpingnyo, karena nyo masih bekerja dan nyo perlu stok ASI untuk anaknyo. Yo, karena nyo akan keluar taruih. Yo, dan keluar taruih, jadi untuk menanggulanginyo, nyo pumping, nyo simpan beko, ado kayak cooler gitu ah. Jadi nyo bawa cooler box ke kamar. Cooler box. Oh iya, nyo harus beku tu. Harus dingin gitu lah. Ya, suhunyo harus bara gitu, ya. Supayo nyo ASI tu capek basinyo. Wih, ASI tu capek basinyo. Aku shock, shock surang akan pernyataan. Mantap apo aja kosakatanyo, ASI tu capek basinyo. Jadi kalau bisa, makonyo kan minum ASI tu langsung dari si Akan lebih baiknyo. Cuman kan ada beberapa mungkin. Iyo, iya, nak maksudnya tu dengan kenapa nyo capek basi, karena tujuannya itu langsung. Oh ya. Karena kalau di padiannyo emang jadi basi nyo kau. Kau dulu ASI kau bantuak kan tang tang tang. Cok. Tadi dia kunci oto. Dulu ASI pernah ni nggak berapa tahun? Kama? Ndak, ndak ingek ado. Tapi kayaknya awak termasuk yang capek dulu yo. Oh, dulu tu si Adit yang agak susah ASI kalau ndak salah, lupo awak, adiak awak. Oke. Diganti teh angek. Kan harusnya susu formula. Kok teh angek? Teh angek, teh angek dia, teh angek. Spesifik tu, tongji je. Kalau dulu tu kan akak awak nomor satu tu entah 1 tahun bara bulan gitu. Akak nomor dua agak capek karena nyo cerita sama awak. Nyo panggigi, jadi ndak diagiah doh. Oh, ya, ya, ya. Awak yang paling lamo, 2 tahun, cek. Oh, 2 tahun? Cerita sama awak sih. Asika 1 tahun setengah. 1 tahun setengah. Pokoknyo lah ka 2 tahun, pokoknyo, iyo, kayaknyo lah ka duo, kini lah 2 tahun ka tigo, iyo. Setahun setengah lah, lah mulai sapihnyo. Sapih istilah. Disapih istilahnyo. Disapih tu. Yo, memisahkan anak supaya ndak menyusu jo urang gaek yang lain gitu. Oh. Tapi sikat sapih. Dulu tu caronyo ado yang dioles. Pare. Oh, pare. Kopi. Ndak, pokoknyo yang pahik-pahik lah. Ya. Kopi kan pahik. Ndak, nyo ado dumin diagiah. Panadol. Itu diagiah. Ka banyak itu ya, Pepek. Tapi sika ndak, sika nyo lah diajan, lah disuges, suges, suges, suges. Ah, Oh, jadi ndak perlu treatment tu dah? Ndak perlu tu. Soalnyo tu lalu lampak muncuang. Oh, ami. Tahan muncuang tu. Parenting, Rin. Parenting, Rin. Ya, nengok mah bara dia. Pokoknyo sika capek tu. Sika cukup ya. Nah, itulah pembahasan soal pompa ASI. Terima kasih banyak Ibu-ibu di sana. Ibu-ibu di sana yang sudah berjuang. Iya, iya, iya. Dan semangat untuk ibu-ibu yang tidak bisa mengeluarkan ASI-nya. Ya, pasti ada cara. Betul. Kok soal-soal pompa? Kembali ke pompa ya. Kembali ke pompa. Karena pembahasan ASI ndak dapek dah, Wak. Iya, ndak do, Wak. Awak alun babini do. Ah, iyo tu. Bukan anak ciek lo barunyo. Ah, iyo. Awak lah, lalu cerita tu, cerita tadi tu. Ya, habis. Oh. Ini ada ASI. Apa? Tak boleh ya, teman-teman ya. Eh, sembarang kanai. Tidak boleh. Nampak orang lewat tanyo-tanyo. Tidak boleh. Kadoh awak dah. Mau pompa, mau pompa sekolah tu. Awak ada pompa dalam tu. Kita alihkan ke pompa yang lain. Oke. Bilo terakhir kali ibu mamompa? Pompa ko ado duo di awak, di utak awak ini. Pompa angin, cek. Ado pompa angin, cek. Ayo, tidak ada bom dulu. Oh, pompa namo dulu. Awak sih, ado berarti tigo mah. Oke. Pompa angin, cek. Pompa ko, cek. Pompa ko, cek. Oh, oke. Ah, kalau gaya-gaya anak Medan kan pompa gitar. Ah, ya, ya, ya. Ah, kalau wayang, pompa gitar tu dah. Ah, ndak, ndak. Ndak, ndak. Tu jauh, jauh. Masalahnyo kuat keluarga bancek kan. Ndak bisa bawa-bawa biko tu kan. Tu soal pompa produk, baru patang kok mamompa, ka sika bali apo? Bali kolam-kolam angin. Jadi dapek pompa tu yang bacolokan gitu, ah, tu. Tu ditakan sajo. Oh, otomatis. Otomatisnyo. Tapi hanya untuk band anu nyo, ban, apa, tapek kolam itu nyo. Oke. Ndak ado corong ujuangnyo, bisa pompa ka ban, pompa yang ka ma gitu. Oke, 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 oke. Diganti pentin pun ndak bisa doh? Ndak bisa doh, nyo lubangnyo lah. Oh, kalau begitu. Oh. Lah khusus mau dipompa yang tangan tu mana? Pompa kan ujuangnyo mau di itu tu, yang ho tu mah. Pai, pompa tangan tu ndak ho doh. Fuh. Ado yang ho. Jadi, lubang angin untuk kolam renang sika tu agak gadang. Jadi, ya, nyo, oh. Ho, jadi dimasuakan tu, ditakan, pup, dipompanyo. Oh. Jadi kan anginnyo, angin sandao tu. Oh. Kalau pompa balon yang ketek-ketek tu, ya baru yang pakai yang apo tu. Jadi, iya, ketek lubangnyo. Fuh, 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 iya, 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 gitu. Nah, berarti ado pompa di rumah awak ko, bah. Pompa balon ado kan? Pompa balon, cuma duo je. Oh iya, sika batang ulang tahun tu kan pakai pompa itu. Iya, pompa itu kan. Pompa iko anak ado doh. Pompa pijak. Pompa pijak. Nice. Nah, legend situ. Legend. Awak sempat nio mambali pompa apo? Pompa, apo namo eh? Pompa, kok sepeda apak, wah, pompa lai lah, awak. Pompa otomatis yang elektrik untuk oto atau kendaraannyo, anyo kepalo tu lah diganti. Jadi, awak tahu tekanan angin itu bara gitu. Oke. Tapi kayak lu butuh itu, ya lalu gitu. Hal itu terjadi gara-gara patang kan awak syuting di Bonar. Ya. Awak dijapuik kan. Jadi, pas perjalanan ko, pas jalan lambek, awak maraso oto ko goyang bana. Oke. Karena alah tahap awak duduak pado ko nak, kalau jalan itu kayak, iya, model ko ah. Oke. Eh, goyang wah, cakap kan. Tapi awak maleh sabuik awak sebelah driver kan. Maleh awak sabuik ka Bonar. Tapi lah goyang-goyang dak, pas kancang tu lah mulai. Wurr. Nah, tapi pas jalan lurus biaso tu kayak, Eh, taraso ko kurang angin dak yo, cek. Kurang angin, tibo di lokasi, turun wak sengajo bae puta ka lakang supayo manceliak nak kijok-kijok. Ma, ban yang apo ko yo, kempes. Yang kempes ko yo. Ado doh. Baliang. Roda baliang. Oh. Untuang salamaik wak, cek. Oh, udah tu. Lapeh, cek. Pak, roda lapeh, Pak. Udah biasa, Bang. Dia bawa tarik. Oh, berbahaya juo yo. Ya. Tu yang Awungan ni dia pompa. Itu kan roda yang baliang. Karena awak pikir, oh, itu bannya kempes. Ban kempes. Karena kalau ban oto kempes tu kan taraso agak main pa ndak lamak, Iya, iya, iya. Apo tu kan. Ya itulah. Tapi Bung tahu ndak? Wak ndak tahu ko mitos atau apo. Motor misalnyo, ataupun benda yang ado angin itu, diatak di lantai marmer ko, iya, akan kempes lamo-lamo. Iyo, ko contoh ya? Ya kan? Iya. Hanya marmer atau emang kayaknyo angin tu pasti akan berkurang. Oh. Nyo angin ko bisa kalua dima-dima sih kan? Bisa. Padahal alah di ujuang ko raso angin kalua, tapi lah ado gerakan. Maimpai. Jadi, wah, akhirnya, itulah kenapa awak isi angin taruih, pasti ado fasenyo. Nah, mungkin tiok sabanta urang mangarajoan kayak, "Den kurangan angin, den kurangan," pasti angin tu akan kurang. Yes. Yes, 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 yes. Kalau untuk pompa, pengalaman terakhir, Pak, yang Fufu FIFA petang. Itu kan bali bola, bukan bali sih, dapek bola kan dari sponsor. Ya. Nah, itu tuh masih yang dalam keadaan kempes tuh. Untuangnyo waktu tuh masih ado yang main di lapangan tuh, yang anak-anak tuh mah. Ya. Wak pinjam pompa pak tu, untuangnyo masih ado, dan pompa tu pompa yang legend. Oh, yang pijan kaki tu, pijan kaki tu tadi. Tak boleh terlalu diangkek tu doh. Tak boleh doh. Telapeh. Pasang liak, lambek liak, atau ditekan liak. Ini tigo perampek je. Ya. Ah, itu kayak, wih, pantang. Langsung flashback tu ah. Flashback ke sepeda. Ke sepeda. Kan di rumah punyo dulu. Punyo pompa Bung dulu? Kan ndak hal yang wah tu doh. Wah tu? Ndak lah. Wah. Kalau urang di rumah lah punyo pompa pijak yang fah, fah, fah tu ah. Tu lah apo tu? Awak ndak ado doh. Di sekeliling rumah saya kayak, bara rumah tu ya, tu duo, tigo, ampek, limo, anam, tujuah. Pokoknyo, se-area ko lah. Yang punyo pompa tu duo urang yo. Yang pertamo, Ayah Malin. Karena Ayah Malin tu nyo manggaleh ah gitu yang paralu pakai pompa tu. Oke. Jadi untuk mapan gas mah, ingat ndak? Oh iyo, gas, pompa tu, gas, iya, itu iya, gas, iya. Baru itu apinyo, gadang apinyo di pompa. Nah, caliak tu, Angah Kacang, Angah Kacang ko nyo pompa tu dulu untuak ado nyo. Pokoknyo ado pompa tu. Bantuaknyo kini tu lah alah minimalis style kan. Oi, dulu tu full artsy ko, ado ukiran-ukiran yang model tu ah. Itu duo tu yang punyonyo. Siso ndak ado doh. Karena ndak butuh kali awak waktu tu, karena apo yo? Yo, karena ado sepeda tu dibalian se pompa sakali, jadi ndak. Awak ado sepeda tapi ndak ado pompa. Iyo, pokoknyo kan bukan barang yang wah. Ah, ya, ya. Pengalaman pompa iko tu yang banyak. Eh, yang pompa kaki tu ah. Itu zaman-zaman pesantren tu, pesantren Ramadan pasti itu. Dari, kayaknya di Samarinda ada, tapi di Padang baru awak temui pompa tu. Samarinda jo lutuik. Pantang. Pacah. Lutuik. Kalau kan lah ujuang kaki kan. Di Samarinda jo lutuik nyo arah. Itu tu kayak, misalnya dia mau golek-golek. Ya. Waktu tu langsung bapecian tu duo kaki. Kan itu tu kejailan. Kejailan, tapi si korban ndak bisa mamanga tu kan. Lai bisa mamanga mah. Alah, alah. Iyo. Nyo galak, tapi nyo cameh. Eh, nyo galak, tapi nyo gali. Dek gali tu nyo galak, tapi ado kerisihannyo. Yo, ndak nyaman doh. Jadi, kan. Dan di masajik kan ndak bisa bacaruik doh. Oh, iyo. Kan rata-rata di masajik tu kejadian tu. Awak di sekolah ado lo sih. Tu jo sepatu. Iyo. Sepatu bola lah baganti. Baceplak. Nah, rata-rata di masajik pasti pesantren Ramadan selalu tu. Dan itu tu kayak bisa ujuangnyo galak, bisa ujuangnyo bacakak. Tergantung sia korbannyo. Ah, tu. Jadi kalau yang galak tu yang kayak, "Ong, ong, ong." Hanya gitu sih kan, beko dibaleh. Ya. Circle itu, itu sih kan. Berarti kalau nak pakai tarompa, taraso kantang-kantang urang tu. Oh, nak dulu eh. Ah, itu, wak, inyo, wak, pakai sepatu atau pakai tarompa tu, wak, di musajik ado juo sih, cuman awak ndak pelaku yang Bongkar ban. Mamompa. Korban ndak lo doh. Tapi awak yang manahan tangan. Tangan, ya, kan? Mana sama? Kan sama kan. Kalau nyo lapeh kan pasti mangaja-ngaja yo, nak. Kalau tangannyo dipacik wadah itu tu, baru nyo, wadah itu. Ada, ada, ada. Kan itu sih yang bisa dilakukan. Iya, iya. Ada yang bisa yang kayak ditepis ndak bisa doh, Bung. Kayak dipacian se paliangnyo. Iyo, maksudnyo tangannyo harus dipacik. Maksudnyo, yo kontrol itu bisa ma tahu kan, bisa dipindah-pindah kan. Hop, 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 hop. Tidak kena, tidak kena. Hop, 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 hop. Itu yang terbaik sih pompa. Pengalaman pompa. Dan kayak ado sih satu kasus saya ingat awak yo. Sampai managam budak pacar. Mungkin ya karena kegelian tadi kan. Itu kan aktif cheat, aktif kan? Ya. Ih, aku gitu. Bangun. Itu yang mamompa tu kayak, "Eh, kok makin jauh, makin dakek jarak kaki." Ya, awak, saingek awak di sekolah, awak di sekolah katiko tu, ya, pakai sepatu sekolah atau pakai kaos kaki, kayaknya itu kumuah sarawa dek, langsung. Lah, sekolah tu lah baju kuniang, busuk, bung katiak, SD. Ya, SD pun. SMP pun ado juo, cuman kayaknya ndak terlalu. Oh, kalau SMP lebih brutal wak raso wak mah. SMP tu wak malah manggituan kawan wak tu di tiang-tiang sekolah ko ah. Oh, bangkeknyo tu. Bangkeknyo, iyo, itu. Tu nyangkuik. Eh, nyangkuik. Terakhir dia buat karajoan di karpet kan. Karpet pernah ado tradisi itu sempat. Sia yo, Cikiak yo? Sia yo? Cikiak, si Bos paling acok pelaku. Yang korban? Tipo. Tipo. Iya, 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 iya. Tipo. Iya. Hans Rian korban. Awak ndak ingek Hans Rian tu, Tipo ingek, wak. Cikiak yang jadi korban ingek je, wak. Hans Rian pernah. Diki kan aja tu. Pokoknya yang agak tidak berwibawa tu kan. Korbannya Ojan mah ado berani. Korbannya agak tidak berwibawa. Berwibawa. Dan terlalu bersuara. Terlalu bersuara. Maksudnya, marasau sapaja gue gitu. Ah, jadi korban tu. Tu urang yang ndak manga-manga, tapi kayaknya buliah dipanga-pangan saja ko. Ah, tu kata itu. Idep sempat kanai jo. Idep kanai emang? Kanai. Yang ndak berani Bang Ots ya. Dabob ndak ado urang ndak tahu berani tu. Nah, ini wak, Idep kanai katiko tu doh. Tu pompa, pompa iseng. Awak mancubo maingek kembali main pompa, karena menurut awak ndak, Sia penemu tu? Ndak serot. Yo, nak sia penemu tu? Sia penemu tu? Sia urang yang pertamo kali terpikian untuk Menurut awak ahli jujitsu, apa? Brazilian Jiu-Jitsu. Brazilian. Karena kan tu kuncian kan. Ini Iya. Dipacik pergelangan kaki. Ujuang kaki ke mana? Dan itu langsung terkunci di area tu tuh. Iya, maksudnya kan harus ado, berarti penciptanya tu kayak, oh, Aden akan melakukan sebuah kejahilan kepada ko. Siapa tahu tu teknik melawan musuh. Hah? Maksudnya kan si korban ndak sama ngado, Bu. Tumbuk lu kan. Eh, tumbuk sampai doh. Ditumbuk pun sedang gali. Iya, maksudnya kan pasti untuk menjatuhkan korban ko, korban ko jatuh dulu kan. Iya. Kan maksudnya sambil tagak udah itu loh kan. Ndak bisa doh. Jatuhnya dulu. Ya. Cik kaki eh. Cik pergelangan kaki. Pergelangan kaki eh. Angkek. Ah, pertanyaan mah angkek, bung diangkek atau bung tagak? Karena ada dua tipe ko. Awak duduak jo, kalau awak tagak. Ada yang sliding tackle. Yo. Ada yang injak rem gaya aja. Awak yang sliding tackle berarti. Oh. Karena kalau tagak, ndak bapower kaki awak doh. Dia duduak bana, pas kudo-kudo. Oh. Jadi maksimal kerja otot kaki. Ya, ya, paham, paham, paham. Dah, awak kayaknya skip kegiatan. Oh, pasti pernah melakukan itu, tapi kayaknya awak skip karena bagi awak biaso-biaso sih, ndak yang baa-baa. Masalahnya pompa tu ado duo, anu namonyo, duo target. Ayo. Antaro ka konot, yo, atau kaki dirunciangan ka lubang dapua. Oh, kan gali jo tu. Iyo. Jadi agak Kayaknya Bu lebih expert iko lah. Soalnya wak, apo namonyo? Nge-skip bayangan wak soal menjahili urang yang model itu. Karena kalau ka konot kan tapak kakinyo rata. Ya. Gitu. Ah, kalau yang ka iko, runciang. Jadi yang Digiko-gikoan. Iya kan. Karena sehingga wak nak digikoan saja di ateh bawah, ateh bawah, Iya. Gitu. Itu yang flat. Iya. Yang runciangnyo samo. Wah, wak yang runciang aku baru tahu wak tu. Kayaknya ndak pernah ada gitu. Kayaknya terlalu expert. Iya, pokoknya Bun terlalu expert yang awal sih, kalau itu menarik bagi wak dan cerita, ada cerita unik, pasti wak ingek itu kan. Ya. Aku kok sedang mengingek dari tadi kok kayaknya. Awak yang itu wak mamacian sih nyo. Yang pasti, oh, pecah tangan, pecah tangan, dia pecah tangannya gitu. Ya. Tapi yang awak pelakunyo atau awak jadi korbannyo kayak ndak ado doh singek wak. Macam kaki, mamacik kaki kawan ciek nan ka dindiang tiang sekolah tu. Ah, tu wak tengek tu. Tapi yang memang langsuang kaki wak bersentuhan jo sekonot urang. Ndak doh, Cok. Ya kan dulu ndak ado batas kawan-kawan tu. Iya, itu ya. Oh, iya tu, wak. Kayaknya ciek ko pengalaman yang wak tu ndak, sebuah kenakalan yang kayaknya ndak menjadi top mind, Top mind dalam kejahilan wak doh gitu. Tu masih sih, karena selalu momennya di masajik. Kalau sekolah wak lah ndak ado. Karena ibaratnya sekolah wak tu kan SMP ataupun SMA kan di luar dari kampuang kan. Ya. Nah, jadi baliak ka pesantren Ramadan di masajik, kawan-kawan dakek rumah, nah itu tu. Dulu yang mompa, yang mompa ko biasonyo yang paling bagak atau yang paling namuah? Paling namuah? Nah, paling bagak tu kan? Ndak. Karena tu iseng, bukan premanisme. Oh. Tapi biasanya yang paling bagak ndak pernah diituan doh. Takuik kan. Ah, awak sedang berpikir lah, apakah awak pernah melakukan ke orang paling bagak? Kayaknya ndak ado ya. Ndak tabayang dah awak. Ini orang bagak, ini ndak tahu efek tangan dan kekuatannya, layangannya random tu mah. Oh, baru ingek wak. Ko salah satu wak lupo, antah iko di SMP atau SMP awal kelas 1 atau di SD yang kelas 6, lupo wak. Pokoknyo katiko tu ado yang paling bagak yang kami hajar. Oh, oke. Jadi kayak balas dendam atau baa lah, tapi nyo ancam, "Ang cik lah yo," ditunjuk cik urang, cik urang yang paling lamah di antaro kru ko lah gitu. Cik dah, yo, awas, awas, cik lah. Cik dah, awas, waang den cari dulu. Jadi mulai lapeh, ado ndak ado maleh mak, ah, cameh rokok, ang cik lai, ang cik lai, baru Oh, baru bubar. Bubar. Baru bakaja-kaja sudah tu, cuman ndak terjadi apa-apa. Kayaknya SD. Dan wak lupo ado satu kawan wak. Ko di masajik juo kejadiannyo. Dan inyo ndak ado sensitivitas akan hal konot. Alah dipompa sih jadi, Alah, lah panik. Biasonyo urang kan, Iya, pastilah. Nyo kayak, Ni kita bang. Aduh, aduh, sumpah. Kayaknya cuman lalok aja gitu. Menikmati getaran. Baca lah. Iya, menikmati getaran badan dia. Alah, kan. Baru nak teraso. Konot yang di punggung. Aduh, aduh, ciek. Aduh, ciek udah tengah. Tapi lupo sia urangnyo. Tapi pernah kejadian tu. Karena wak ingek paja mamompa tu, inyo yang paling iseng lah. Yo, sadolahnyo pompa. Sadolahnyo sampai ka paja ko. Awak dah nampak urang cari. Cuman paja ko. Ustaz, cakap, yo. Ustaz. Nampak je. Sadolah urang. Sadolah urang je pun. Ah, sampai ka paja ko yang Pak Haji. Cakap dia Pak Haji. Jeraban. Jeraban Pak Haji. Antang iseng. Sampai ka satu korban ko yang kayak dibaliakan, nyolok, dia tu yang, Tidak ada reaksi. Tidak ada reaksi. Taducik tu. Ndak tahu di ma posisi konot tu. Ndak aponyo tu, ndak. Ya, it is what it is, ya kan? Ndak taraso apo-apo. Untuk tu, oke. Perpompaan kaki tu. Kejadian pompa leh. Awak sadang mamikian lo pompa-pompa yang, oh, ado ciek keisengan awak tu. Yang pompa baliak, pompa manual tadi tu liak. Dilatakan ka talingo kawan. Oh, ya. Ya kan? Saya duduk siko, cuma danga ko. Kayak diambuih gitu. Dan ndak, ya ndak kejahilan yang baa-baa lo doh gitu. Ndak, ndak. Pai ka bengke untuk mamompa. Lah baru dek bamotor lo nyo. Bara sih bayia pompa, Bung? Ah. Sebenarnya standarnya ndak ado kan. Ya. Awak tu bara ado pitih receh sih, tapi kan kini pitih paling ketek receh tu 2000 hitungannya kan. 1000 ado mah. Iya, tapi kan langka gitu ah. Oh, karena receh. Karena, yo, karena yang koinan. Koin, ya. Yang karateh kan 2000, yang 1000-nyo kan jarang wak dapek yang karateh 1000. Itu sih selalunya. Kadang duo angin atau ciek angin pun tetap bayia 2000. Oh. Wak motor yo. Oto bara? Bung bara biaso? Bara ado pitih sih. Iya, samo berarti. Eh, tapi ndak mungkin 2000 lagi doh. Dan wak pernah punyo kawan 10 lah lagi, bara orang bengke, ndak salah. 10 tu muat leh, ke 20 yo. Itu tu sebenarnya mah kalau secara hitungan PPN, PPL yo. Ndak ado kos yang nyo keluarkan ya doh. Ado doh, nyo lah mesin pompanyo sih nyo. Iyo. Gitu. Mesin pompa tu jasa. Sekali di mesin tu kan nyo maisi angin. Maisi angin di dalam itu kan. Itu beko nyo kaluan sih, stek, stek, pss, pss, iya, lah kan. Lah selesai. Itu cuman kayak, oh, terima kasih setting sih yo. Iya, makasih lah bakarajo sih ah, gitu. Karena ndak pernah ada yang kayak nagih bara tu kan. Sehingga yo, wak selama mompa di bengke kayak 5000, Bang, gitu, atau bara gitu. Atau bara, Bang. Iya. Oh, iya. Selalu yang kayak langsung, "Geser 2000," nyo lah tarimo, lah nyo tak liek gulung-gulung kabel tu liek. Mompa pakai angin apo? Angin, nyo kan duo tu, angin biaso ciek tu nitrogen ciek. Nitrogen. Ya. Nitrogen pernah ado. Ah, pernah sini tu, nitrogen tu. Kayaknya 10.000 ciek roda lah, lupo. Kalau nitrogen kan ado mesin, ado si nitrogen itu kan. Dan itu rata-rata kan di Pertamina kan. Ndak, iyo, rata-rata iyo di Pertamina. Ado je yang indak gitu. Nah, dulu paling adegan norak waktu ketiko Pertamina gabuang jo pompa dan air, ado gratis mah. Oh iyo, tu ado cerito tu. Nah, tu norak tu mah. Pernah sesekali kayak, ah, agak kempes ko, bela situ, isi bensin tu, isi tu. Tambah kempes. Kok tambah kosong? Angin den. Salah kayaknya. Lah gulung sini ya. Bengke, bengke baru isi angin betul. Ah, awak di SPBU Pertame. Oh, SPBU yang Katip. Jadinyo, Katip tu, pokoknyo SPBU ateh lah, Lubek ateh tu, kalau di jalan, jalan dari Simpang Haru ka ateh tu ado SPBU, pokoknyo di situ lah, lupo, Pak. Jadi ado masin baru isi angin gratis ko. Kan, dan air kan. Dan air. Jadi udahlah, isi angin lah. Tapi, mulo Bung yang manual atau masin? Yang ado tombolnyo. Yang ado tombol lah, sama. Awak ado tombol lo. Jadi, wak perhatian kan isi angin, pokoknyo air atau bara gitu tu nyo mintaknyo bara kekuatan isi angin. Ya. Tu wak takan itu, play. Langsung wak latakan di ban, wak. Psst, makin kempes ya kan. Tu wak, oh, kok makin kempes ya? Wak takan di, psst, makin kempes, bapak aku tu, Pak. Tapi, wah, mereka lah, Pak. Wak takan kan, psst, makin kempes, ah, bako. Psst, kalua angin eh. Ah, kalua angin ya. Tadi, psst, makin kempes. Pakai di kau coba kan. Tu, Pak, dek lah pandai, dek lah malu lo kan. Lama, wala taliak. Ado uda-uda mangantri lo gitu. Oke. Itu aja. Alah, ada. Lah, Bang, kan. Baik. Tapi sorry, pai ko, tak kaki Honda awak duo, kaki duo je lo. Ya. Sosok prepare apo lah, cewek apo lo tu, udah tu itu. Makin kurang ni, nak aja. Aduh, aduh. Akhirnya ka dakek-dakek situ tu. Kalau salah di Betameh, karena di ateh tu dakek ado tampek pompa, yo, pompa angin lah kan. Wah, saya pompa situ, biarlah. Pakaro 2000 eh, cakap kan. Sok pandai. Dan ndak ado tutor, ndak ado yang maaja situ doh. Dan ndak ado lah kayak itunyo doh. Pencet buku petunjuknyo. Kalau ndak salah ado, cuman awak dek surang tu kan, Mak, agak baa gitu. Sok iyo. Agak sok iyo, Mak, gitu. Kalau aia jaleh tinggal putar keran sajo. Iya, itu rata-rata kan untuk radiator motor ndak paralu nah doh. Oh, ya, ya, ya. Itu pompa norak tu paling. Nah. Mesin pompa. Pompa jet? Ndak ado. Pompa aia? Iya. Ah, ado pompa aia tu. Di rumah lai, tapi kan ndak pernah tapakai doh. Oh, bu pakai pam? Pam. Pam tu paralu pompa aia? Oh, ndak paralu doh, yo? Ndak, kan sumua. Ah, kok sumua? Yang pam tu, yang pompa aia kan untuk sumua. Iyo. Iya kan? Ah, awak pompa aia ado awak di rumah. Awak ndak ado doh. Itu bunyi yang friu, wiu. Pandai awak manciang dulu tu. Disiram aia stek tu kan, badidian kan. Betul. Nyo dah sampai paputa stek kan. Puta tu isi aia. Kemudian barulah blub, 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 keluar, ah, lampok liak, baru di. Awak tahu teknik tu di aco membersihan musola. Pokoknyo ado guru musola gitu, ke rumah. Ya. Nah, itu tu pernah membersihan toren di ateh tu. Pompa nak naiak. Diajan caronyo, ko caronyo aja. Buka yang tampek nyo isok tu kan. So, naiak lu, pas lah, blub, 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 pasang liak. Ya. Baru taiak. Baru, ah, iya, iya. Awak dah ketika tu harus baapo tu, harus bakocok aponyo, selangnyo tu. Eh, selang, apa namonyo? Paralonnyo tu. Itu. Karena aia tu ndak naiak doh gitu. Jadi lah diisi bana nak. Isi syur, ilang, syur, ilang kan. Oh, ndak bisa model ko doh juo kan. Wak kuncang-kuncang dulu. Karena kalau kuncang-kuncang tu, aia tu nyo mulai naiak-naiak saketek. Oh. Jadi mulai isi-isi taruih, sampai gitu taruih, baru kalua, tutuik lai. Di rumah Mato Aia tu ado untuk backup rencana. Karena kan di Cendana tu setiap rumah ado sumua pasti. Oh, dulu tu planningannya sumua. Di sumua bor. Iyo. Di setiap rumah di Cendana tu ado bor masing-masingnyo. Eh, ado bor, ado sumua. Oh. Jadi pas bangun rumah tu tetap disediakan, tapi lah ditutuik itu sumuanyo kan jo lantai, tapi si mesin pompanyo masih ado. Tapi namo PDAM ndak pernah terpakai doh. Sampai kejadian di Gampo yang 2009. Ah, itu tu karena lah lamo ndak terpakai, ndak ngarati caronyo, dan mamancing tu harus dibongkar rumah ko dulu. Iya. Jadi kayak yang, ya udah, mandi di musola jadi. Oh, sampai pasang pam se dia le. Kan ndak bisa mati mah. Oh iya, iya mati. Iya mati. 7 hari, seminggu lagi mah. Jadi subuah, lapeh subuah mandi situ, musola. Musola belakang rumah awak, kayak PDAM ya? Kayak PDAM awak. Jarang musola PDAM ndak sih? Hah? Jarang ndak sih? Tempat ibadah. Kurang tahu. Atau di tu sih? Wak kurang tahu lo sih. Karena rata-rata wak cuman tahu bayar aia dan aia, ada bayar listrik. Dan bayar listrik pun kayak didiskon gitu ah, rumah ibadah. Iya, rumah ibadah emang dapat diskon. Kayaknya aia dapat diskon sih. Harusnya ya. Heeh. Ah, tadi pangan awak soal pompa ya. Tu cek nge-skip awak soal pompa. Pompa, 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 pompa aia. Pompa aia. Pam, PDAM. Ndak, soalnya ado hal-hal ringan yang soal pompa memompa, wah. Masih ado berhubungannya soal roda, ban. Ah, skip beko lah. Paling dulu bolanya. Mompa bola kan awak ndak tantu bara kuek apo doh, yang penting lah bulek sajo lah mah. Iya sih. Cuman bali pentin sajo kan. Oh iyo, bali pentin. Iyo tu pernah, wah, ambuih dulu tu mah, sakiang payah mancari pompa. Oh, bukan tak pentin tu? Tak pentin lo. Tombuih. Ih. Ndak bisa? Bisa, cuman pipi ijau je sudah tu. Karena padek mah. Ndak sampai kuek bana doh kalau pompa apo tu rancak tu. Iyo kan. Oh, pompa. Iyo, pompa. Ado pompa iko, ado masin, ado yang manual. Tapi pakai kaki. Yang di giko nah. Oh, ado. Tapi itu kan biasonyo untuk kayak tampek baranang sika tu, yang lah baru je lah itu. Nah, awak pompa sepeda tiko tu. Waduh. Ado pompa sepeda. Jadi, giko kan. Ya. Sakeser. Set. Pas pelatih ya, pacah. Alah, malam bangun lo. Eh. Pakai kaki ni. Tapi lebih panik jo kaki sebenarnya. Lebih sero sih. Payah, payah iko lah, eh. Karena iko tu, kalau misalnyo karetnyo tu los, jadinyo, Oh iya, oh iya, oh iya. Model tu itu. Oh iya. Kalau misalnyo Ya, ada los, kejadian. Rusaknyo. Jadi harus bateknik, harus batahan. Atap. Iya. Iya. Kalau misalnyo los tu, model tu jadi, eh. Oh, iya. Makanya yang kaki tu jarang los karena nyo kareh kayak mencalian kuek-kuek kan, kuek, awal-awalnya gampang, makin lamo makin barek gitu. Oh iya, oh iya. Pompa manual tu ado kejadian. Ado kejadian los ya, itu dan membuat lah rusak mah. Tu maleh urang minjam manang lah pandai pompa ko do rusak lah, apo den tu. Terlalu tinggi nyo lapeh. Ah, kalau ndak terlalu kuek nak, lapeh tangan nak nyo hantam daguak. Oh, iya, karena per. Nyo per. Ada per di sela-selanya tu. Iya sih, ada. Suara, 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 suara. Eh, bukan, itu tu. Tekan ada waktu pompa kaki tu karena mewah bana katiko tu, mancaliak tu kayak, "Wih, baik pompa kaki." Modern lah istilahnya. Keren, gayanya keren. Oh.